Laithani kisasuk sal swkang cancer bemar manjagwi thwimani porbo Champasora BC Melka kamini Golok Chon Debbarma kwrak sulo bini 13 dinni bagwi chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha Tipra Mothani adongrok. Aswk manjakha Khowai ex zonal chairman Bishu Debbarma, Khowai political district working president Tirthe Debbarma, 26 Asrambari block vice president Subal Singh Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Belai khe hambai norok media person rokno bo. Chwng tini omo hai kheno chwng thangnai sal, sal kolokmano, bosor kolokmano omo hai khe chubai tongo, tini omo hai kheno chwng kaisa chini takhuk okra Golok Chan, chini Purbo Champasora ADC village ni under o Melkabari o langma sajwi thangjak. Hwnkhe abono bong nukhungo moi chaya chukya jorao tei bong nukhungni je paithakni samungo chini je chuktwi chwng Tipra Mothani wngwi Bubagrani je dagijak kokthai bai chini borokni nangmani jorao chubadi hinwi samani jorao kisisa chini je jani je twi khoksa khoknwi chubalaiwi chwng tini bong nukhungo mai paithakni jorao kisisa phai chubalaikha. Abono borok bo belai khairok suchu, belai thang phai khainani lamarok belai chaya phai nuk phaiwi belai, belai kosto nango. Haiphano mai khe chwng thansa khe bwskangni salogo chini borok rokno nangmani jorao mai khe chubawi chwng mai khe kaisa tei kaisa no chubalai khe chwng thansani phan, amai khe chwng bwskango chini borok rok bo bwskango aste aste maya kha, teibo bari lainai, aboni bagwi chwng mai khe chubalai tongo. Sir, tamo bemar manjagwi thwikha aborok le khe sai de man? Actually, belai khairokma sincha, belai rok hamya, je cancer bemar manjagwi thwijago. Haiphano cancer bemar manjak khe to rang puisa gwnang sa mansi saljani jaga salnwi tei bachio. Kintu bachirwi to marok manya, hai khe borok khe rang puisa kwrwi bai je wngmani wngsi twi naisugwi bwkha kosto khe no bong logini borok rokno bongni buphasongno thwitani naisuklai ma tongkha, kunu khainai kwrwi khe abo hai khe thwikha. Sir, tini bo chwng oro phai naiphaimani yagulo nobo nukha bongni nok huk rokbo baijak belai no khairokma singcha. Abono twi rok le norok kunu nai naikhe na kunu kaisa yapri da romkha? Na, chwng tini da phai khna phaikha tei je thanai watwi nokbar belai khai salnwi saltham kwbangni jorao bong nukhungo thwimani salono, bongni je nukhungo je thwimani salono bong watwi nokbarni dati bong nok rokbo baikhruk thangkha hinwi khnakha. Teiba dewal baikhruk thangkha. Hwnkhe chwng administration tosil bai chwng kok salaikha. Hwnkhe abono tabuk borokni omo compensation bwswk jotoi borok rikha, chwng abo nainai nai wngya hwnkhe chwng bo chini torof tei chwng prosason bai malaiwi, SDM sahib bai malai yaknai bahai khe borokno nangmani jotoi borokno bahai khe chubai mano abo bagwi chwng kok salai. Khoini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.